thawngṭha bia kan vun colh lai i tuzaan ah Hebru dal hra caang 19 in dal 11 kan phak khawh tawk tiang chim khawh kai zuam lai i si khawh si ahcun Hebru dal hra caang 19 in dal 11 caang 19 tiang kha a pahnih in ka fonh lai i tlang pakhat ah Hebru dal hra caang 19 khan Pathian cu naih usih tiah a ti. Pathian cu naih usih ti a si. Zeitindah Pathian cu kan naih lai? Thianhlimnak in kan naih ding a si ahcun a thianghlim tukmi Pathian kha kan nih a thurhnawmmi nih naih awk a ṭha lo i felnak in Pathian kha kan naih ding a si ahcun felnak in a khatmi Pathian kha a fel lomi Pathian kan nih minung nih naih khawh a si lo i zeitindah kan naih lai? Naih ngeih si lo naih Pathian khi zeitindah kan naih lai ti kha dal 11nak ah a ṭial chih caah zumhnak tiah ṭial i a pahnih na fonh lai i zumhnak in Pathian naih usih ti kha tuzaan i thawngṭha thawng si lai. Zumhnak in Pathian naih usih a si lai. Caang 19 ah ka thawk colh lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Jesuh thihnak in hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Biakam Hlun tlangbawi lak hmanh ah a ngan bikmi tlangbawi ngan bik hmanh nih remdaihnak ni tiah Pathian nih a timi ni lawnglawng ah kum khat ah voi khat hmun thiang bik Pathian kha hmun thiang bik a simi ah ai phuan tikah mi mei tong in a rak i phuak tawn i cuka ah cun mi sawsawh cu sim lo tlangbawi sawhsawh hmanh luh khawh a si lo i tlangbawi hmanh ah a ngan bik pakhat lawng bak kum khat ah voi khat remnak ni sual thlahnak ni lawng ah Pathian umnak hmun kha a va neih khawh i a va luh khawh lio caan kha Biakam Hlun kan timi Judah biaknak chan kha si. Atu ah Jesuh Khrih zumhnak caan ka hong phak tikah cucaah ka u le ka nau hna Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah khan zumhnak thawngin luh khawhnak caanṭha kha kan nei ve cang. Pathian nih thangṭhat siseh, felnak in Pathian umnak hi neih ding siseh law, a fel lo tukmi minung kha biakam hlun bantuk tein kan thi lai. Thianhlimnak in Pathian khi hei neih ding siseh law, minung kan taksa ah hin a thianghlim bikmi hi kan nih a si. A zeidang hi cu a thianghlim tuk lo zongah hin Lai lei ti har deuhnak khua hna le bang ahcun a thlai ai kholh lo mi zong um khawh si. A kih tuk nak ram te hna cun kholh lo zong hi si kho na. Ahi Hakha i January thla hrawng hna le bang ah kha cun pitar le putar ka cu chim hlah nungak tlangval zong hi a langmi hmai le ke hrawng rang i ṭawl lo si ko. Zarh khat voi khat hrawng kholh zong ah na za ngai ko. Sihmanhsehlaw mit lam tu hi cu zeitluk i a mi te hnawm a luh zongah mit aa tlung hnga lo. Na mit le ka mit nak hin Pathian a let thawng tam tuk la tiah hi. Cucu Biakam Hlun Sinai tlang nawlbia ning te khan a thianghlim lomi ahohmanh nih Pathian uknak kha va neih ngam si lo. Tlangbawi hna hmanh nih an va neih hmanh an thianhlim lo ahcun thah a rak si. Sinai tlang i Pathian ai phuan lai tikah tlang kha a thianghlim lo cu rak ra hna hlah seh tiah ti si. Zumhnak caan a phak hlan ahcun a thianghlim tukmi Pathian umnak kha kan mit pawl nih rak neih ngam si lo. Sihmanhsehlaw atu cu zei ruangah dah cu Pathian umnak hmun thianghlim cu kannih a sualmi hna nih hin i phuhrung lo tein va neih ngam ve nak cu kan neih tiah cun tlangbawi le tlangbawi lo le a thianghlim le thianghlim lo thleidannak puanzar kha thleng i Aaron tlangbawi tefa si ti loin zungzal tlangbawi a simi Jesuh Khrih nih vailam cung i a thi bak in cu thleidannak puanzar vialte cu a thleh cang caah Jesuh Khrih kan zumhnak thawng hin kan thi a thianghlim lomi kha kan thianghlim ti si lo kan thianghlim lo bu te khan thianghlim ah a kan cohlan caah cu a kan cohlan cang ti kan theihmi zumhnak thawng te cun ralṭha tein Pathian uknak khi kan neih kho cang ee. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucaah David nih kei ka caah cun Pathian neih hi a ṭha bik ko te. Midang sin i naite i ka umnak cun kei ka caah cun Pathian he naa te i tlonlen ṭi lengmang hi a ṭha bik ko ee tiah a ti. Biakam hlun lio ah khan Pathian nih ka naih u law kaan naih ve hna lai a ti. Ka nolh lai. Biakam hlun chungah cun ka naih u law kaan naih ve hna lai. Ka kawl u law nan ka hmuh lai ti. Velngeihnak ah cun naih lawng si loin Pathian he nai te um ṭi lawng hmanh khi si loin Pathian hi kan chungah a nung. Hallelujah! Kan chungah a nung i cucu Jesuh nih ka chung i nan nun i nan chung i ka nun ve lawnglawng ah hin thei ṭha nan tlai kho lai ti a ti caah Jesuh Khrih chungah kan nung i Khrih kan chung i a nun hnu ah hin kan thlarau cu aho hmanh nih tongh khawh ti lo dingin kan thlarau cu ahohmanh nih tongh khawh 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 ti lo dingin Khrih Jesuh chung i a thuh hnuah hin kan taksa bak hin cu Pathian kan va neih khawhnak ding caah cun zumhnak in kan taksa bak hin Pathian neih usih. Pathian nih thangṭhat siseh. Caang 20 le caang khatnak, sorry, caang 20nak cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar kha cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Puanzar cu a pum kha a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Pathian umnak phan kho lo dingin lut kho lo dingin a rak khamtu puanzar kha kan tlangbawi kan bik a simi Jesuh Khrih nih vailam i a thih bak-in puanzar a thleh ti hi kan theih le cu puanzar cu Jesuh taksa kha a si ti hngalh hi a biapi deuh. Hallelujah. Vailam cungah Jesuh a thih le thih bakin puan biakinn zar a thleh tinak cun cu puanzar cu zeidah a si i Jesuh Khrih takpum kha a si. Cu Jesuh Khrih takpum a thi le a sa a eimi cu Pathian umnak ah khin ralṭha tein kan lut kho. Hallelujah! Cucu tuzan zongah ka chim te lai zumhnak ah zeicahtiah Pathian aw theih ti te kha tuzan tlawmpal te theih ka duh caah zeitindah Pathian aw theih ti te kha Bible ca ning tein chim khawh a zuam lai hi. Catiah tu lio ah Facebook ah Pathian aw theih um le um a um lo e um e ti kha hung pa i mah le zung ning cio khan Facebook hi cun zuri pa zong khin comment hei tial ve. Aho nih ruahnak hal bal lo mi zong nih khin ruahnak ah ti tial khawh ve na he Facebook a si. A ṭha taktak ni. Laitlang hlan lio deuh kan nu kan pa chan ah cun khua pakhat ah hin ruahnak hal deuh hi cu Chiat ni ṭhat ka ton ni ah harnak ka ton caan ah khua nih khin har ruahnak va hal deuh mi mifim deuh khi an um. Atu chan cu advisor si lo mi zong nih hin Facebook ah hin mah le ruahnak cia mui mum ding cia ṭial khawh si ve le tuzan ah Hebru dal he khan nak ah zumhnak paral ṭha hna nih khan zeitindah Pathian aw an theih ti te kha tawte ka van chim te lai i atu ka van chimmi te kha mah cu Pathian aw theih khawhnak ding le Pathian he i neih khawhnak dingah a rak khamtu puanzar kha Jesuh vailam i a thih bak ah cu puanzar cu a thleh caah aho paoh hi Pathian aw thei kho ding le aho paoh hi Pathian umnak hmun thianghlim ah cun i phuhrunnak um lo te kan va luh khawhnak ding cu zumhnak a si. Hallelujah! Cu zumhnak a neimi paoh nih cun Pathian lung kha an ton i zumhnak a neimi paoh nih cun Pathian aw kha theih khawh a si. Zumhnak a neimi paoh nih cun ralṭha tein Pathian he hin i chawnhbiak khawh a si ti kha cu i chawnhbiak khawhnak cu khoika dah ai thawk ti ahcun Jesuh vailam i a thi i puanzar a thleh bak khan tlangbawi nan deuh e an deuh lo e Judah mi e Jentail mi e te um ti loin amah cu zumhnak a nei amah a neihmi hna sin poah ah ai thuam zungzaltu kan Pathian a si. Min thiang thangṭhat siseh. 21nak cu hlei ah Pathian inn a zohkhenhtu tlangbawi ngan kha kan ngei fawn. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih usih. Kha lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih usih. Sual ai phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha Ti thiang in i thenh usih law amah cu naih usih. Hallelujah! Kan thlarau nih zumhnak ruangah Jesuh Khrih chungah kan thlarau hrin thu i a um ruah hin na taksa bak hin Pathian i ral ṭha tein naih ngam ding cun thlarau a simi ti thiang in kan lungthin le hi kan taksa bak hi thianter usih law Pathian cu a thian caah ti thiang a simi thlarau in kan lungput le kan taksa bak hi thianter usih law cu a thianghlimmi taksa he Pathian cu zumhnak in na neih ahcun a aw hi na theih khawh. Hallelujah! Direct tein nan i chawn kho. Cucu biakam thar ka chim lengmangmi ka nawlbia kha an chungah ka khumh lai i thlarau thar ka pek hna lai, lungthin thar ka pek hna lai i ka thlarau cu an chungah ka khumh lai tiah ti caah cu thlarau cu kan neih hnu ah hin kan taksa bak nih hin sual a tuah peng i kan kan thinlung put bak hi a thianghlim lo a si ahcun thlarau neih bu khin Pathian aw theih si lo. Ka lai pianthar bu khin Pathian aw theih si lo. Bible sianginn kai bu khin Pathian aw theih si lo. Le Pathian aw cu zeitindah theih lai? Laimi sinah cun bia hi fak deuh bak i chim zong ka hau i Pathian aw rak theimi hna nih khin teh nu aw in maw an theih pa aw ti cu kan thuak phat si lo. Pathian aw kan timi khi nu aw in maw lang pa aw in maw lang asiloah Pathian aw cu zeidah a si ti kha a tam va chim ṭhan te lai. Abraham te hna nih zeitindah an rak theih? Moses te hna nih zeitindah an rak theih ti kha tuzan ah a can ka chim lai, thaizan ah zumhnak ka chim te lai. Zeicahtiah kan ram ah zumhnak kong hi a biapi taktak. Zumhnak kan chim ding hi buaithlak ngai Mirang nih balai faih an ti i balai taktak in Pathian zumh zong um kho. Pakhat te bia kan hal ta lai. Thla kan cam ah hin zumhnak in maw kan cam tiah nan ruah ruahchannak in Cuti cu van kan ruah piak ta ding bala. Thla kan cam ah hin zumhnak in maw kan cam tiah nan ruah ruahchannak in Zumhnak in ka zolo zumhnak in zakate ka zolo zumhnak in thla nan cam ahcun amen nan ti hlan ah vancung ummi ka pa nih aan leh hna lai. Kha zumhnak thla nan cam ahcun zeiti nan cam dih hlan ah vancungmi ka pa nih a leh hna lai ti ti. Ah Bawipa thong ni le hleiriat chungah lau ka an kau an kau hrimhrim lai ca kai lawm te san sam te lau he lo te na zumhnak thla nan cam ahcun te na cam ti bakin vancung mi ka pa nih an leh hna lai asile cucu zumhnak pasal ruahchannak cucu Laimi nih kan buai bak mi si kan bep khawh bak ko mi Mizaw thla kan cam i Hallelujah Bawipa na damter ca lungdam bia kan chim an tuknak bual ah dam cang sa na mithiam thangṭhat si ko seh Jesuh min in na dam cang ka ti ti Amen ni ti na dam ba a tho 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 ka dam te ko le a sin su dak si kha ma Cucu ha Laimi nih hin zumhnak timi le ruahchannak timi kan cawh cu. Ruahchannak kan timi cu a fiang lomi khi si. Sihmanhsehlaw ka ngah hrimhrim lai ti le ka ngah hrimhrim lai lo ti kha a fiang lo. Ngah kho kan si, ngah lo kho kan si. Thong ni le hlei khua kal kho na si, kal lo kho na si. Zumhnak timi cu a fiang lomi kha si lo. A fiang bakmi kha zumhnak a si. Cucu zeitindah an rak neih ti kha ta chim ṭhan te lai timi kha si. Abraham te hna atu chim te lai. Mah kha te kha zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih khan thongtla bantukin an kan hren i atu cu zumhnak caan kha a phak cang caah nawlbia chung kan luat cang i Pathian umnak hmun thianghlim ah khin i phuhrung lo te hin Pathian. Pathian sinah kal khawhnak le va neih khawhnak cu kan nei cang. Hallelujah! Sihmanhsehlaw na piangthar ko ka piangthar ko zongah na taksa nih sual a tuah lengmang i ka lungthin nih ṭhatlonak lungthin a put lengmang ahcun ralṭha tein Pathian sinah hin thlacam ngam si lo. Ralṭha tein Pathian nih fuh ngam si lo. Zeiruangah aho hmanh nih kan theih lo zongah sual kan tuah tikah hin pakhatnak sual kan tuahmi a thei bak tu hi Pa Pathian si. Pahnihnak sual kan tuahmi a thei bak tu hi Satan si. Pathumnak sual kan tuah tikah a thei bak tu hi kanmah kan chia thlan thleidannak lungthin khi si. Hi pathum hi aho hmanh nih hlen khawh si lo. Ka hawipa nih ka ngakchiat deuh lio ah pa phaisa ka fir ti. Pa phaisa ka fir le thil kai cawk le zanlei ah ka va lawi i ka pa nih ka phaisa fir thei hnga maw ti kha ka ruat peng i kan inn ah direct in ka lawi ngam lo ti. Ko lawi kan inn chak hna inn leng tiah ka ṭhu ti. Ngakchia le te cel ka zo ka nu le ka pa zei ko than sei nga tin alam alam khan ka ngai ti. Sup sep sup sep ti an ka nu ka pa pia mi ruah lengmang la ka pa nih khon ka thla reng reng van ti ti. Eh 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 an ka thek cang si nga mo ka ti ti. Cu lio bak ah cun ka nau pa ra le ka u ti la hawi ka pa nih hong lo sia ti hi ka fir lo cu ka lak tung lo zei fir la lak ka thei lo zan bia ka nei la ti ko cu thei tha te na ka sin lo na ka lau te a ho man ti ka na fir ti lo zeicahtiah minung nih kan hlen khawh lo mi cu kan chia le ṭha thleidannak lungthin ka si. Cucu thlarau ṭhawnnak ti thiam in na thianter lo ahcun na taksa siseh na lungput siseh na thianter lo ahcun na piangthar lo kan ti lo. Na piangthar bu te hin Pathian hmaiah ralṭha te thla cam kho lo. Cu tikah ralṭha te thla na cam lo tikah khan zumhnak in cam si ti lo, lungawṭawmnak in cam si. Kei misual ka thlacam lai hi a ka let hna maw ti ka na ruat. Thla na cam na cam na cam lai i thla na cam na cam lai i na cam lio ah na tui tak lai i tui tak na cam ko lai. Amen na ti hnu tak ah ni ba khan khua na ruat lai na ka kal kho ngai te ngai hnga maw ti ka na ruat. Thong hnih le pariat ah sianginn ka ti i siang ka van di ka tlun bak ah hin umnak ding hmanh ka rak ngei lo. Tete khan lamang in thek ko lai. Cu ahcun sur khua i ka hawile pawl, amah te hawikom pawl, a rak kal cangmi hna pawl sur khua lei ka hawile pawl nih khan India sianginn a kaimi Bible sianginn a kaimi min phung cu rak ti sur khua camping tuah ding tiah na ka cah. Cu ahcun ka kal i Hakha ka phan i Hakha ka phan bak khin Sur khua a kalmi mawṭaw kha ai let. Ai let i kum ṭin ding a hmuh lo caah khan sur khua a kal ding mawṭaw kha ai let. Tu bantukin motorcycle ding kho lo. Cu ahcun Hakha ka phan cang ti kha le an theih. Nikhat ka hung phan lai tiah camping kai ding mi kha sianginn ah an hung ti cang. Sipi ka phan ti lo. Motor ai let i a kal lai maw thaizing kal ko lai ti ti. Ni ni ka hma hi motor kha kum ṭin ding a hmuh hlei lo caah kal lo. Camper pawl an rak lut cang i nithum ni zan lei lawng ah sung ka phan kho. Ka ngaihchia tuk. Motorcycle kal nei ve ding lo ka ti. Rawl kai ul kai ul in sur kho biakinn ah motorcycle ha hal ah thla ka cam. Zeizong vialte tuah kho tu Pathian rum kan hal lo. Speaker Hakha phan ti an theih an luh hnu ah motor um lo ruangah ni ni bak ala kan riak. Motorcycle 125 te cu ka pe ve ko la. Thla ka cam ka tui tuk kho. Ka cam lio ka hei tui ning lo ka co. Amen ka ti ka bung co la hei ti phun ka cam ka tui tuk ko cu. Nain zan le ka van ei le le han ka thu le khua ka ruat le motorcycle cu tin rum si ko kan ni la kha le ka ei phone tum ko ka tu a dong na hin a ka pe ti bal a lo ti kun kha ral that nak tin ko um lo. Mah cu bak cun India Delhi ah crusade pawl ka sawm i ka va kal. Ka va kal i Thawngṭha ka chim i ka chim dih bakin sianginn ve nih siang kan kai lio ka hawipa kha Delhi ah pastor ṭuan i gospel biakinn ah ṭuan i cucu thawngṭha na kan chim ve la zarh khat a ti. A tlun kum si kai manh ti lo ka ti. Manh lo, manh lo ti, kai manh lo ka ti. Ka em kai manh ve lo ca khan tlun ka duh ni nih kai din lai, ka tlun colh lai ka ti. Sile zeitik awk ṭha na manh ve lo hrat mi cu ti le kan van ṭum bak khan a bawng zan in taxi phun rickshaw phun khin a ra lo tiah ruah le a bawng zan in cycle tawh a chuah i India motorcycle ṭha tak nih on ka zoh ka duh taktak. Ding ta nih ti le zei ti le nangmah ta ma si ti le aw ti le ka ṭhen ca ka ti. Ka hal ko, ka ṭhen ca ka ti. Ni hrut ṭhen ko sula khu set sawm vial tu tu motorcycle na nei ka ma lo khu set kan sawm mi te la tu la kan kuat na ti. Ka tak mong ti le ka tak ti si le zan thum kai bat la ka ti. Kai tim la ka ti kha, zan thum kai bat la ka ti. I tim ti le ka tim, ka tim, ka tim lo motorcycle ka tim. Zan khat ka chim, zan hnih nak ka chim le zeitin motorcycle na ka pe lai maw? Ka dang ka pe kho. India thum sawm thum an si hi ni ka pek hna. Oh, ka pek ko. Ah, pek lo. USA mi ku pa le ka cawk piak mi si. Tin ka pek a si ka nei ve ti tung la lo. Nangmah na kan ngai tlang ka herh deuh. Pathian ko chuak la cu ka ti lai. A si le zeizah thla pek lai ti. Zeizah thla pek lai ti. Allah kan ti a phung su la su. Kan si phung ding za nan lo. Kada bi da ka hal na mata lo hal ko so pe ko. Khi ka le kan laksawng za kan pe. Ko ka ma za o. A chi man man tu lo. A sia chun tu zan thla cham lo. A ka chuak piak tu ko pa phone ka chon la le. Mah cu bak cun na neih mi zah phaisa a sim lai pe a ti si le. Ti bak a cu zan ka thlacam hei that te. Motor u ka lung ta rian tuan ko. Cha khom di a zan kum na khom di takin chon ko. Speaker tak kot le ko. Hawipa sia peng nih khan Laitlang ah motorcycle her tuk le Delhi a ra le phaisa nei lo. Na ka cawnpiaknak a cheu hmanh na nei lo. Cucaah cun ka motorcycle a khal le ka pe lai maw? Pe hlah. Pe ti lo ti le pe hlah ti. Kha na sa mo ka let lo ko hi ti le pe hlah. Oi. A ka hal ti cu a lak in man hal. Sila ne si tlawmpal sung ve ko cu. Amah hi ka van chawn ta la. Ka van chawn. Zeitin kan herh ning si ka chim khawh. Ka herh tuk. Surkhua ka kal le Hakha ka phan cang le Chipi ka phan tiang thei le motor ye khoi le ni thum ka khun ka um. Khai si le ka pa khan pe tha ka pe. A si le na rak pek la le thla thum bu a chawt piak te lai. A thar. Thla thum cu motorcycle dum kho la maw? Um kho ding. Um kho la. Cu bak cu na ka pek lai. Ka vai lo. Cu bak cun zumhnak timi ka pek. Zumhnak kan timi khi ruahchannak si lo. Kan pek ding kan ngah ding mi thil a si ahcun kanmah hngalhnak um ve. Le cucu Abraham te hna nih zeitin kha a fapa kha a rak pek khawh ti kha ka chim te lai. Zeitindah Joseph nih hin hika ram ah hin nan um thai lai lo i ka thih tikah ka ruh hi Izipt ram ah phum loin Kanaan ram ah nan phum te lai tiah dawh Joseph nih a thih hnu kum zali ah khan a ruh pakhat Kanaan ram an kal ah khan Joseph ruh kha Moses nih ken cu. Zeitindah Joseph nih hin hika ram ah hin nan um thai lai lo i Kanaan ram ah nan um te lai ti kha zeitindah zumhnak in a chim khawh ti kha a chim te lai tu chim tuk tein mah cucu zumhnak kan timi hi Pathian nih kan cung i a tuah dingmi hngal kho ding hin pakhatnak Pathian thlarau le kan thlarau hmun khat ah ai fonh hnu ah hin na taksa le na lungthin bak hi thlarau ti thiang a simi khan ṭawl law. Hallelujah. Ṭawl law, lungthin thiang te le na takpum hrimhrim hi thiang te na. Pathian biathli hngalh khawhnak caah a lam ṭha bik a si. Pathian in thangṭhat siseh. Atu i tuah tlaih si kan hman tawnmi Colgate kan timi khin khi Colgate company a neitu pa khin a tuanbia cauk ah an ṭialmi te pakhat ka rel i khuaruahhar simi cu khi pa khi zumtu Khrihfa ṭha ngai a si. Company a neihmi i a phaisa chuak paoh hi thlarau tlau tlaihnak ah hmang ai si. A tuanbia pakhat an ṭialmi te khuaruahhar ngai mi cu voi khat cu Pacific tamu ah tinbaw ngan taktak in khualtlawn ding in aa thawh ti si. Tinbaw chung i thilri a phurhmi kha million tam tuk nan si. A tlawn lai te thla cam ti. Maw Pathian, cheuhra cheukhat cu keimah ta tiah na rak ti caah nihin ni tiang cheuhra cheukhat cu na ta tiah ka min pek in tutan ka khual tlawn hi tluang tein ka khual lam na tluan ter ahcun ka ta na rak ti tawnmi cheuhra cheukhat te hi kan lak lai, cheukua hi na ram ca kan pek la tiah khual tlawn lai thla cam ti. An tlawng ciammam i an tinbaw bak nih yikhe tlawng a ṭei i mah cu bak cun ti bak hi an tinbaw chungah an ti, an tinbaw pi a pil ti an ti. Cu bak ahcun leng ah a chuak i thla a cam an ti. A thlacam mi an ṭial mi te khuaruahhar simi cu ti na cam an ti. Maw Pathian, kan tinbaw chungah hin million zeizah man dah kan phurh ti na theih ding. Tluang tein ka khual lam na tluanter ahcun cheuhra cheukua kan pek lai i cheukhat kai lak lai tiah bia ka kam kha. Atu hi kan tinbaw chungah tial in ti tluan dawh ka si lo. Ka thih ahcun na sinah ka ra lai poi lo. Na kan huhphenh i na kan khamh lo ahcun cheuhra cheukua na sung lai ti vialte hi philh bak hlah ti amen ti ti. Hallelujah. A ral ṭha ti. Cheuhra cheukhat lo kai lak lai, cheukua na co ding si hnga. Na kan khamh lo ahcun cheukua ka sung lai ti hi van thei awk ti le amen. Pathian nih cheukua sung lo si lai si. Ngama ngan taktak pahnih a thlah hna i an tinbaw ti a lutnak bak ah khatlei khatlei bak in leng ah chuak ti si. Cu ahcun tette a khan rih lo. Kan nih siseh a khua mi tette khan lai kan vai ngeih lai ning ti. A tinbaw captain pawl nih a konglam a chim hnu lawngah mipi nih an theih i interview an tuah mi si. Zei ruangah dah cu tluk cun vancung i a ummi Pathian khi vulei mi a si ko mi nih khin zei ruang dah ral ṭha tuk in an chawnh ngam i bia hi an chanh ngam i zei ruangah dah bia an ruah ngam tiah cun an piangthar lawng si lo, an chia le ṭha thleidannak lungthin le an taksa hrimhrim hi thlarau ti thiang an ṭawl cang a si. Hallelujah! Na lungput a ṭhat lo in mi kong na ceih tuk ahcun anmah na hmuh hna bak khin a kong an kong ka chimmi kha thei hnga ma hei ti phun. Nangmah le nangmah nai puhrum peng kha ai puhrum pengmi lungthin kha thlacam tikah a van a phan kho lomi cu si. Cucaah cun zumhnak in kan lungput le kan taksa hrimhrim hi thlarau ti thiang in ṭawl usih law ralṭha tein Pathian hi naih hna usih. Hallelujah! Cuti kan naih khawhnak cu zumhnak in a si ti kha Hebrew nih kan cawnpiak mi si. 23nak bia a kan kamtu Pathian cu zumh awk a tlak zumh awk tlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko usih. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah usih. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin ko, i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko hna usih. Biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sual ti lo. Micheu nih Pathian mi hna hmunkhat i pumh i amah thangṭhat hi ngol lengmang ngol hmanh hna sehlaw kannih. cu ngol hlah usih law i forh chin hna usih law zumtu pakhat le pakhat biakinn ah kan i ton i Pathian thangṭhat ṭi hi thazaang kan i peknak si. Hallelujah. Mi cheu nih nihin ni ah biakinn pal ti loin ah live an thlak ko cu te ti live an thlak ko cu te a duh taktak mi cu telephone zong an zoh khawh si ko, TV in zoh khawh si ko an ti. Zum lo. Zei ruangah inn i live i kan zoh i TV kan zoh ah khin hika i kan i pumhnak i a boruak khi inn ah um lo. Sim fiang maw? Hika i Pathian kan thangṭhatnak a boruak le thla kan camnak a boruak khi inn i TV i kan zoh le phone i kan ngeih ah khin hika boruak khi hika hin um ti lo. Biakinn chung tham ah cun kan ngai cu ta. Hika live in na zoh lai, na hawi na chon lai, he na chon ṭhan ko lai, pehtlai te na zoh lai lo. Ka chim duhmi cu zumtu pakhat le pakhat biakinn i kan van i hmu bang i kan mui kan van i hmu i thla kan camṭi, kan kut kan i tlaih i Pathian ṭhatnak kan kai kan chimṭi hi ṭhawnnak a si. Hallelujah! Mi cheu ti hawi hna man selaw kan i cu i forh chin ko hna usih. Kha lai hika Bible cang te hi mi cheu nih an lak sual tawn i kha 26 nak te ka zoh lo. Biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thenhnak caah raithawinak zeihmanh um ti lo ti kha kan pianthar hnu ah Pathian bia zei i kan rel lo ahcun kan khamnak a tlau ṭhan hei ti phun khin khaka Bible cacang te kha lak kan hmang. A tang ah khan ka rel a fiang lai. Tua Bible ca kan rel ah hin a chung tang kha zoh usih law ka ti lengmang si cu. Zumhnak i thiamcoter kan si hnu ah khan biatak kha kan theih lengmang ko nain kha biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thenhnak sa raithawinak zeihmanh um ti lo ti kha a piangthar cangmi a tlumi hna kong a chim lo i atu i Hebrew dal khat in Judah biaknak le Khrihfa a van tahchunh pengmi kha a pehmi a si ti kha a tam ka van rel lai. Kan ca i a tangmi cu biaceihnak le Pathian a dohmi hna a hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si ko cang. Kha Pathian biatak kha theihter a si ko lengmang nain zei ah a rel lomi cu si mu. Pathian biatak kha an co ti si lo hi. Pathian biatak kha an nain theihter a si lengmang ko nain cu Pathian biatak cu zeihmanh ah a rel lomi hna cu an ca sual raithawinak um ti lo. Israel mi hna hi vulei serka in Pathian bia hi profet hna bangin Moses te hna bangin theihter lengmang an si. Jesuh chan tiang in theihter an si. Thiang Thlarau Pentecost ni tiang in theihter an si Pathian bia hi. Sihmanhsehlaw cu an theihmi bia cu zeihmanh ah an rel lo caah an caah Jesuh voi hnih a thi ti lai lo caah sual ngaihthiamnak a um kho lo ee tiah a chimmi si kha a tang a van rel ṭhan lai. A tang khan a fiang lai. Moses nawlbia a zul lomi cu kha atu chim si cu Sinai tlang in biatak kha theihter a rak si lengmang ko Israel mi nih khan. Sihmanhsehlaw zeihmanh ah an rel lo i Moses nawlbia zong kha Moses sinin theihter an rak si. Moses nawlbia a zul lomi cu tette pahnih chimnak in a sual tiah hmuh a si ahcun zaangfahnak um lo in thah a si. Ka pe lai. Cu hmanh cu cu hmanh cu cu hmanh cu ti a si ahcun Pathian Fapa zei i a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai? Sualnak in a thenhtu Pathian biakamnak thisen zei i a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai? Vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu zeitindah tuah a si lai? Kha a tang pe cu Pathian bia kha an theih, Jesuh zong an theih, sihmanhsehlaw zei ah an rel lo i vailamtah cung i Jesuh Khrih thisen kha zeihmanh ah a rel lomi cu Moses bia zeihmanh i a rel lomi Sinai tlang i pekmi nawlbia hmanh zei a rel lomi cu Sinai tlang nawlbia ning tein ngaihthiam lo bakin lungthin ah hin cheh cheh. Biakam hlun fehternak cawtum thisen nakin zungzal a ṭha deuhmi Jesuh vailamtah thisen zeihmanh ah a rel lo i Jesuh kong zong a thei i Thiang Thlarau kong zong a thei i zeihmanh i a rel lomi cu ngaihthiam an si lo a ti tikah a piangthar cangmi a tlumi a chim lo. Jesuh thisen ka ho dah zeihmanh ah an. nih sualnak a tuah lomi thisen nih ka cungah a maw zeihmanh tlung hlah seh ti lio ah kha pa thisen kha zeihmanh ah kan rel lo. Kanmah le kan techin fapa cungah tlung seh ti an ti caah Thiang Thlarau le Jesuh thisen zeihmanh nih a rel lomi cu Judah mi tak ngaihthiam an si lo ee tiah dalhra nih chimmi si ti kha van peh ṭhan ta ka duh. Zeicahtiah Baibal caang hi caang khat te lo i lak in kan duh paoh in chim kan hmang i tunai tuchun ah ca pakhat ka ṭial i Baibal ca hrilhfiah ding tiah ka Facebook ah ka ṭial i ka van duh lai te khan Facebook ah ka van thlah i ka Facebook ah rel si le rel te u law Baibal ca hrilhfiah hi zeitindah na hrilhfiah ti kha a cheu mi hin le thlarau tuk hrilhfiah kan ti biathuk theih hi kan ti ka hawipa nih David nih lungte panga a charmi te kha ti lai cu lungte panga a charmi kha thlarau te kha si mah hi rak si lung panga timi cu Z Z E S U H Jesuh biafang panga cu zeitin tuk kha a lo ma ṭungmi zumhnak van hngahnak ding taktak hi a hmaan lo mi si. Kan hawipa nih thawh ve hoi le Jesuh nih la ai chim timi kha a ke pali kha Matthai mak lu Johan si le na khaw pahnih kha biakam hlun le biakam thar si. Hallelujah. Amen zong ka huam lo. Kha phung si lo. Bible ca kha te khan hrilhfiah phung si lo. Amah Bible ca cu Bible ca bak na hrilhfiah bak. Cucu ka Facebook ka thlah i tu ma chim leng lo. Cucaah kannih cu Bible cacang pakhat te lak in atu chim kha 26 kha lak i biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang ko ahcun sual thenhnak ca raithawinak zeihmanh a um ti lo ti kha ngaihthiamnak um ti lo hei ti phun khin kan duh tuk khin kan merh kha a phung si lo ee, a tang te kha rel lo. Mah cucu zeidah a si ti kha a tang ah chim i Moses nawlbia kha zei a rel lomi man lungin thilak in Sinai tlang nawlbia dingin cheh an rak si. Jesuh Khrih thisen zeihmanh in a rel lomi le Thiang Thlarau zeihmanh in a cohlang lomi cu a timi si. Kannih cu Jesuh a zum i a cohlang i Khrih Thlarau a neimi kan si. Hallelujah! Khakha kannih kong a si lo ti zong kha a dang na rel ah khan hrilhfiah hau lo ti khan amah le amah kha hrilhfiah ko. Asinain mah cucu hngal kho ve ding cun hngalh i timh pah hna hau. Ka zawn lo, Pathian bia hi hngalh hna i timh i a cawn hna cawn i duh pah ve hna hau. Tiah ka lo ma? Cawn zong huam ve lo, ca zong pek lo in a tom tom ka hngalh ter seh hei ti phun zong cu a phung si ve lo cu. Saya Lian Chawn nih a chimmi si le mi khua chim lai ahcun a chimtu chim lo ahcun thinhan lengmang le a chimtu chim hau. Saya Lian Chawn nih ka chim le Lungler nu nih ti Saya Lian Chawn kha Bungkhua cu mu kan khuapawng Lungler nu nih pianthar ko pianthar cu ṭha tuk kan pianthar bu ah cu a thiang thlarau he kan van um ṭhin le pianthar nui thla kan van cam ahcun Pathian thiang thlarau hin kan hngalh lo mi direct direct na kan chim a van direct ding kho lo direct direct in kan chim lai ka pianthar i thla ka cam i thiang thlarau nih a ka chimh hnu lawng ah hin kai fian mi cu Kawl pawl nih ṭhamin auh an rak timi khi ni thawng a si kai fian an san lo ka pianthar i thla ka cam i thiang thlarau nih a ka fianter hnu lawng ah hin Kawl pawl nih ṭhamin auh an rak timi khi ni thawng a si ti hi kai fian pianthar hnu zong ah hin Pathian nih hin direct in na hin a tom tom in chim lai lo. Cucaah cun dawh Jesuh nih zei ti vancung pennak cu biathli si ti. Cu dawh biathli cu mikip nih hngalh khawh a si lo ee. Ka zo ta zaangfah tein Pathian hi biakam hlun siseh, biakam thar siseh, aho sinah dah ai phuan tawn ti ahcun a thianghlimmi hna sinah. Hallelujah! Biakam hlun zongah Moses sin i ai phuan lai zongah a thianghlim lomi thiam u ti lai. Jacob sin i ai phuan lai zongah i khawl u nan thil su u ti lai biakam hlun le bangah cu. Cucaah cun biakam hlun siseh, biakam thar siseh, Pathian nih biathli a ruahmi hna le khuaruahhar a tuah lai poah ah hin i then u a ti lengmang lai. Zeiruangah a thianghlimmi Pathian nih hin a thianghlim lomi. Kan aumi le a autu hi kan hlat tuk cu. Hakha thlacam in kan sawm le zanlei nazi pali ah thlacam kan thawk la kan va ti bak le kan va kal le pali bak ah kan phan i hramthawk thlacam dingah an rak thiahmi nupa pakhat kha a rak kho lo. Cu tikah kan nu nupa pakhat he kan kal ṭi i kan van ṭhut bak khan tla kan van cam bak ah chairman a dir i a kha hramthawk thlacam kan thiam i a rak kho lo caah kan nupa nih thla kan campiak lai tiah keimah he a ra timi kha ruah lo pin hramthawk thlacam a thiam. Bible ca van rel bak le chairman nih a van rel ka rel dih bak thla cam lai ti le a van rel bak le a dih bak le kan thlacam dih bak si ve le a khai ding bawm mi kha hlot lo. Khai ding bawm bui thla van cam ding kha le a sia rem bak le zei ti ka ti la. A khai bawm mi bak cu mi inn chungah a van neh i a hong dir i Hallelujah! A thianghlim tukmi Pathian. Na aumi le a autu hi dawh kan i hla. Cucaah cun Pathian cu zumhnak in thlarau kan co hnu ah hin zeidah kan neih lai? Nan kan thinlung put le kan taksa hi thlarau ti thiang in thiang tein chia usih law ai phuhrungmi lungthin um lo te hin Pathian hi nei usih law. Hallelujah! Thawngtha chimtu hmanh hi kan i phuhrun caan tam tuk ve. Kum 30 le kum hnih ka si lo ka chim cu. Ka tlangval cu sau taktak. Sita hi zei ka ka chim. 30 le za. Ke sau deuh na te. Tlangval sau deuh mi na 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 se se pi na tam deuh ke sa. Kan la. Ruah lo piin kan van chim hna, darling chim le darling an rak chumnak kan hmu caan um si. Ruah lo piin kan i phurut caan a tampi ve. Suppose si lo cu. Mah cucu lungthin thiang ding cun zeidah a hau tiah cun a cungah palhnak ka rak tuah si ahcun ngaihthiam ka hal bak. Tahchunhnak ah keimah nih ka biakam ka leh ruang kan i co lo sual a si ahcun ngaihthiam kha ka rian si. Ka hal hlan lo paoh cu ka hmuh paoh ah ka thinlung hi i phuhrunnak in a khat. Cu nih cun ka thawngṭha chim siseh, ka thlacam siseh, nuam loin a ka chiah caah ka thlacam kha dawntu a si. Cucaah cun ai phuhrungmi lungthin um lo dingin thianhlimnak ti thlarau in ṭawl u law thla nan cam ah siseh, Pathian nan biak ah siseh, ai phuhrung lomi lungthin cu zumhnak a si. Hallelujah! Cuti te cun Pathian hi naih u law ti kha Hebrew nih kan cawnpiak mi si. Kha kan khua cang lai. Dal he khat tiang chim ka timi phan na cawn lai lo. Keimah caang tu nan kha 29 thisen cu cu hmanh cuti a si ahcun Pathian Fapa zei a rel lomi cu zeitindah tuan si lai? Sualnak in a thenhtu Pathian biakamnak thisen zei a rel lomi cu zeitindah tuan si lai? Vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu zeitindah tuah si lai? A in laimi dantatnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin lai? Ruat hmanh. Keimah nih phu cu ka hlam lai, keimah nih ka cham lai, tiah a ti. Bawipa nih a mi cu bia a ceih hna lai, ti zongah a ti. A ti fawntu kha ahodah a si ti cu kan hngalh. Pathian nung kut chung i tlak cu thil ṭihnung ah ngai Israel mi hna nih Pathian bia zei an rel lo caah Pathian kut ah biaceihnak an ding i ka chim cang. Taksa rimrim zong in Hitler pakhat lawng bak nih million paruk a rak thah hna i Pathian kut i tlak cu ṭih a nung taktak mi si. Ka zul ta ka khin Pathian hi lehrul a cham colh mi a si lo i sihmanhsehlaw Pathian nih zei thil kan tuahmi hmanh hi a zoh sawhsawh bal lo. Kan theih cu kan nih Laimi cu a si si lo kan ka theih lo hmanh khi cutin cutin sia peng cu um an ti lai le na zumh colh lai. Cutin cutin na ti cu um na zumh colh lai. Khakha miphun te nau ruahnak si. Sungpiat an tuah lai ahcun kum hra an hngah. A za an ti i annih cu cutin cutin an si an ti ahcun ngaihthiam hal an ngah ti hna. Ka lawmh lai mu cu. Denmark ah Norway ah biakinn ah kan i khawm. Kan fale kha nan che tuk i nan fale hi ṭhit deuh u an ti hna ne ti an chimh hna. Thil pakhat kan tuah sual eh kan thil kan nan thil kan khuai sual eh ti a poi ko eh khuai cang mi cu zei dah ti awk ṭha mai le khuai ti hlah u law nan fale ralring u an ti. Sifak tuk ram le a fim lomi ram hi kan rak khen thei. Kum hra ahcun zia hi i thlen a za ti khen thei. An hna kum hra a tlin bak i biakinn chuah ta samu kan siang ti lo. Ani cu kum hra lo sui sen tuah cu. Kum hra zong an i rem ti lo ahcun kan thilri hi an hrawn chin lengmang ko lai. Kum hra zong ai rem lo mi miphun kan ti le chuahtak sung deng kan siang ti lo an ti le an va nawl hna le i nawl caan si lo kum hra chung kan zoh hna i nan sia pakhat an thleng. Mifim cu minung hmanh nih cu bantuk an si ti lai hin mifim ram ah cun kum hra hna an hngah. Kan nih cu a fiang ma lo mi khi ti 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 do ni khi si ci hei ti hei zum cho hei zo ni a sual tuk ka a ṭhangcho lo mi lung si. Ka chim cu Pathian zong nih hin caan saupi a zoh i a za a ti ve cang ahcun Pathian kut tlak hi cu a ṭihnung taktak mi si. Kha zeiruangah Judah mi hna zong hi kum caan sau tuk a biatak hngalhter hna i a hruai hna i Jesuh Khrih thisen kha zei an rel ti lo ahcun Pathian dantatnak caan a phak ahcun a thimmi Judah mi hna hmanh hi an luat lo. Cucu Rom dal hra dal khan nak rel lo an lai i nannih Jentail mi hna cu ramlak misur nge nan si. Misur ruang taktak cu Judah mi hna an si. Zei ruangah dah thei an tlai lo ti ahcun a ruangpi a simi Judah mi hmanh nih theitlai khawhnak dingah Jesuh Khrih ah an i pe lo caah Pathian nih a chimh hna hi. Cu Judah mi a chimh hna karlak chungte cu nannih Jentail mi hi zumhnak thawngin an peh hna caan a si. Jentail mi nan caan i Jesuh zeihmanh in an rel lo ahcun a thimmi Judah mi hmanh a luatter lomi Pathian nih cun nannih Jentail mi ramlak misur nge nan si ti hlah u tiah Paul nih Judah Jentail kong Rom dal hra dal le khat cang le tikah rel te lo a fiang lo. Rel ka rel te lo ka ti ka chim lai no a rel ding taktak lo ka hmu lo. Pahnih thum pin dik na va rel taktak lo ka hmu lo. Boi thla kho taktak si. Kha cang sawm thum cang hnih ah hlan deuh thil um ning umtu ning kha ruat hmanh u. Ceunak nan hmuka te kha va si aw. Kha caan ah khan harnak tampi nan ing, asinain harnak nih khan an tei hna lo. A cheu cu an in nihsawh hna i zapi hmuh awkah an in hrem hna. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan a cheu nih an in dirkamh peng ve hna. Thongtlami kha an thongtlaknak an in pe hna i nan thil an in chuh hna tikah lunglawm tein nan pek hna. Hi thil hna nih hin a ṭha deuhmi thil le a hmun kho deuhmi thil nan ngeih kha nan hngalh. Cucaah nan ralṭhatnak kha thlau sual hlah u. Nan ralṭhatnak nih cun laksawng nganpi an phurh hna lai. A theimi thangṭhat siseh, an hremtu hna Judah mi hna le zei an rel lo tu hna Judah mi hna nan cuarpar nan tan lo ahcun Bawsian nawlbia nan zulh lo ahcun van nan kai lai lo tiah an nehsawhtu hna khi zeihmanh ah rel hlah u. Nan piangthar ka zongah ralṭha tein Jesuh nan zumh bantukin atu zongah hin zum u. Zeicahtiah ralṭhatnak paoh nih hin laksawng a chuahpi. Hallelujah! A lai ralṭhatnak paoh nih hin laksawng a chuahpimi a um hi. Sihmanhsehlaw ralṭha ding hin dingfel a hau. Ka lai ralṭha ding hin dinfel le thianhlim a hau. Na dinfel lo ahcun zeitik hmanh in minung hmai ah ralṭha ngai in kan chim zongah Pathian hmai ah na ralṭha kho lai lo. Cu ralṭhatnak nih cun laksawng tampi a chuahpi. Pathian duhnak nan tuah khawh nakhnga le bia an kamhmi hna nan co khawh nakhnga lungsau thinfual in um u. Zeicahtiah Cathiang nih tlawmpal te lawnglawng hnu ah a ra ding cu a ra lai, a rau lai lo. Ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh ai letmi cu an cungah ka lung ai lawm lai lo, tiah a ti bang khan a si lai. Keimah kannih cu ai let i a tlaumi kha kan si lo. Zumhnak a nei i khamhnak a hmumi tu kha kan si. Hallelujah! Kha kha Bible cang kha ṭha lo. Zei ruangah Bible in cun a hnu le a hmai na pe ton thiam lo ahcun kha lo. Ka miding mi hna nih an zumh lai i an nung lai, sihmanhsehlaw ahohmanh ai letmi cu zeitin an cungah ka lung ai lawm lai lo tiah a ti bang khan a si lai. Kha bantuk Bible cacang kha lak riangmang in kan piangthar hnu zongah zei kan zumhmi kan i lek ṭhan ahcun a dongh tiang zumh awk kan tlak lo ahcun khama tlau tiah an ti lengmang nak kha a Bible kha khatiang lo rel hlah, a tang kha rel chi. Ka si fiang maw? Ka zul ta zang kha tein zumhnak a nei taktak mi nih cun sahrang khur i thlak an ṭih lo i Jesuh cu ka bawi a si an ti. Hallelujah! Zumhnak a nei taktak na kir tak hnga maw? Kir tak hle. Cucu tal hlei khat ah zumhnak paral ṭha hna Abraham te hna Moses te hna chim ṭhan te lai. Zumhnak a nei cangmi nih hin zeitik hmanh ah an kir ṭhan in an i let lo ee. Ai letmi cu dan ka tat hna lai tiah a ti tikah khan ai letmi cu ahodah an si ti kha a tang ah a ṭial lai ee ka ti cu kha ka zulh kan lak he ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai, sihmanhsehlaw ahohmanh ai letmi cu an cungah ka lung ai lawm lai lo tiah a ti bang khan a si lai. Kannih cu ai let i a tlaumi kha kan si lo. Hallelujah! Ai let i a tlaumi cu ho kum 40 chung ramcar Pathian nih a rak huai cangmi hna, Jesuh Khrih kong biatak zong profet hmang in a chim cangmi hna, Biakam Thar Jesuh Khrih thisen in zeihmanh in a rel lo i Jesuh a cohlang lo i Judah biaknak i ai let ṭhanmi, khamhnak zong a co lomi kha an si ti ko cu ta. A zei piang thar thar lo cu ta chim lai. Kannih Khrihfa cu a tam a sung kha zo lo. Zei dah ti? Kannih cu le ai let i a tlaumi kha kan si lo ka zo lo. Zumhnak a ngei i khamhnak a hmumi tu kha kan si. Hallelujah! Khamh cangmi nih hin zeitik hmanh ah an let bal lo. Kannih cu fapa tlau pakhat kir hlah seh law te tiang piangthar seh law, piangthar hnu ah tlu ṭhan seh law te ti lengmang. Hawi tampi an cu Laimi sinah cun ka chim cang cu. Bible ca hi a kal ummi te a um ee. Kan i mirum siangbawi le thawng te chan ah crusade ka tuah le ka cawnpiak hna, Rom ca ka cawnpiak hna le nawlbia le velngeihnak timi ka chim le kan Khrihfa upa pakhat in a theih bal ma lomi ka si ko. Kai fiang kho lo ti si. Kan cawn hnu ah zan ah kan leng i saza peng na kan cawnpiak mi zeidang cu kai fiang ko. Fapa tlau pa kha kir hlah seh law te ti hi zan kho dei te ka ruat le zahan zan ka kai hngilh kho ma ko na ka tuai tam tuk le ti le ka pa zei na ruat cem le ka fapa tlau pa kha kir hlah seh law te ka ti le na kan cawnpiak ning ah hin an kir ti lo na ti. Fapa tlau pa kir hlah seh va cu khua kai la ti. Ka pa fapa tlau pa hin vancung khua kai le kai lo cu sim lo le kir hlah seh te ti na buai si ti ka ti le aw ti le. Khamhnak a tlau ti chim duh si cu. Na kan cawnpiak hi a tlau lo ti na kan cawnpiak si ti phun khin a ka ngiar ve tikah khan ka ti ve mi ti cu kha fapa si cun ka ti fapa tlau pa kha kir hlah seh law vokrawl kuang hram ah khan thi seh law sal maw a si lai fa tiah ka hal. Zeitin fapa tlau pa kir hlah seh law te na ti kir lo te khan vokrawl a peknak ah khan thi seh law vokrawl kuang hram ah khan thi seh law sal maw a si lai fa ka ti. A ruang ti mithi a um an ti lai lo. A ruang an van lak lai lo. Aho fa dah si an ti lai. Na fiang ko lo maw ka ti. Vokrawl kuang hram zong ah khan thi seh law a pa fa sinak hi a tlau lo. A pa sin a tlau mi kha a taksa si, a pa fa sinak a tlau lo. Ai fiang lo le ka biahal mi nai fiang lo e. Keimah le ka biahal mi nai fiang. Ka pa kai fiang ko, ka chim hi ngai ka ti. Ka pa fa ka sinak hi ka ti. Ka pa fa ka sinak hi ka pa nih voi khat a ka hrin ah hin ka pa fa ka si zungzal ka si lai ka ti. Ka pa chim ka ngaih lio lo ka pa fa ka si lo. Ka pa mitthli ka tlakter lio zong ka pa fa ka si ka ti. Nai fiang maw? Ka biahal mi nai fiang lo kir hlah si lo te ka ti ko cu te ti ka si hoi. Hlasak ah ka zultu ma hum kan ti mi nih ka pa ti ka hon saya pen he ba tu le chun ah na si pali panga cawnpiak na zan ah na si pakhat le thong tha chim atu na ra le isa na hal hoi le na buai tuk mi cu kir hlah seh te ti si ko lo maw o te keimah nih ka theih ko le in ko in ca ka let ko ca na buai cem mi cu kir hlah seh te ti ko lo maw te o te buai hlah a kir diam cang ti a kir ko lo maw ti le kir inn chungah lut ko lo maw ti le lut angki an hung cang ko lo ti le hung cang ti le a za kho lo maw mang tha maw ti le i kan nih cu kir hlah seh te ti lo Jesuh nih zeidah fapa thlau pa a chim? Fa si hnu ah hin mah duh thimnak tein pa dawtnak hin tlau khawh a si. Sihmanhsehlaw fa a si taktak mi cu an kir ṭhan. Hallelujah! An kir i an pa nih ro a conak a pek ṭhan hna ti kha chimmi si. Ka chim la saya man ka vai fiang ko saya kan na chimmi ka kai fiang tuk cang. Cin khua ah crusade tuah ka kal le ti motorcycle ka mong le an lam a chia tuk le phu lut tia chet ka khai ken ti mang kam chet ka bang ka thlu le khua ka rut le mang kam ka si mo ka thlu zong ah ka rak si ṭhia a tluk ruangah mang kam a sinak a tlau lo cu tal cu i fiang Fapa tlau pa kha vok kuang kha mi vok rawl a pek lio ah khan sal a si tung lo. A lung a hong fim i ka pa inn i a ummi sal hna man nih sinum man nih ei cawk lo rawl an nei ziah fa ka si nain sal man ka tluk lo a ti ko cu ta. Sal ka si ti tluk lo. Fa ka si nain sinum sining man maw ka tluk lo ka kir lai kai tlak ve ti lo caah ka pa na fa ti awk ah kai tlak ti lo ka ti lai ti na fa ka si lo ka ti lo na fa si awkah kai tlak lo e sal bantuk in ka zoh ko ka ti lai ti a ti a kal ngaihthiam a hal man hlan ah pa te ngaihthiam Hallelujah Laimi thawng ka chim cu ka pa tla pa zong a kir le a pa ngaihthiam ka hal tu zan a hung kir lo ngaihthiam ban hal lo ti tha te Bible ca kha zoh a hal man lo lam hla pi um lio a pa nih a hmuh dil a zei nih thil man chim lam hla pi a um lio ah a pa nih a hmuh i a pa nih a va tlik naw i a pom i a ku i a hnam Pathian nih thangṭhat siseh pom ti cu dai cohlan pom le ku cu i remnak cohlannak si cu hnuah an. lo. Kan nih siseh la maw? Oh, hong lut phot la. Thla hnih hrawng na din le din lo ka zoh ṭhan la lai ti. Lo lo se hong lut phot la. Na sia kan zat lai kan ti lai. Ka khat man ti. Pathian nih thangṭhat siseh. Bible ca hi a kal um ning te hi hngal pa law ka timi si. A kir ṭhanmi hna kan si lo i kannih cu zumhnak a nei i Jesuh Khrih thawng in khamhnak a comi kan si caah a kir ṭhanmi hna a timi cu Judah mi an si tiah Judah biaknak le Khrihfa hi Hebrew cauk dihlak nih cuai a thlai ṭimi a si ka ti kha. Dal khatnak chim lai lo i khat te kan thaizing ah pe te lai. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi a um ko ti kan zumh hi a si. Hlan lio mi hna nih kha dawtnak bik Pathian pathian ka chim lai. Hlan lio mi hna nih zei ruangah dah Pathian lung kha an rak ton ti ahcun zumhnak an rak ngeih caah a si. Ka zulh ka tein zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra. Ha, zumhnak hoi in Pathian bia theihnak in a ra. Zei ruangah dah Abraham te hna, Moses te hna nih Pathian an rak zumh khawh? Pathian bia an rak theih. Khakha biakam hlun ah Pathian duhnak kha aw bak in an rak theih. Zei in? Aw in an rak theih. Ho nih? Abraham te hna, Noah te hna, Moses te hna nih an rak theih. Cucu Pathian aw theih ti kha thaizang ah kan chim lai caah donghnak bik Pathian aw theih ning ngai lai. Tahchunhnak ah ka duhmi, ka lung i ka ruahmi hi bia in ka chim lo ahcun nan thei kho lai lo. Kha ka lai. Ka lungthin i ka ruahmi kha bia in ka chim lo ahcun theih khawh si lo. Tahchunhnak ah ka rawl a ṭam. Asiloah ka paw a fak i si ka herh. Cucu ka chunglei thil a si. Ka rawl a ṭam tiah bia i ka chim lo ahcun kan chairman ah van siseh, siaṭawi nih siseh an thei lai lo. Cucu ka chung i ka duhmi kha a vam ah cun ka duh. Siaṭawi kha ka rawl a ṭam rawl ei ka duh tiah ka chung i a ummi ka ruahmi le ka duhmi kha bia in ka chim tikah aw in a thang. Cu aw i a thangmi cu an theih. Cucu Pathian aw theih ka timi cu ka chung i a ummi ka ruahmi kha bia in ka chim tikah hna in an theih i cu an theihmi te cu an ka tuahpiak. Ka zul ka ti lakin biakam hlun ah Pathian nih Israel mi hruaitu pawl kha bia in a chawnh hna. Fiang lo maw? Bia ka van ti kha aw mu. Cucu Abraham nih Pathian aw Pathian theih. Abraham nih Noah aw sorry Noah nih Pathian aw Pathian theih. Kha biakam hlun ah khan Pathian duhnak kha aw in an theih. Thazang ka pe te lai. Cucu Pathian duhnak Pathian aw theihnak a si kep pakhat si. Pakhat ka ti. Ha. Ka zolo. Pathian nih tuah a duhmi le a duh lomi kha Moses sinah ca in a ṭialter caah Israel mi hna nih Pathian duhnak aw kha nawlbia cauk in an theih. Si maw? A pakhatnak Pathian aw theih cu dai. Aw bak in theih ti. A pahnihnak cu Pathian nih ca in a ṭialter, direct a chawnhmi cu ho? Moses. Moses nih Pathian duhnak le duhlonak Pathian nih a chimmi kha ca in a ṭial tikah Israel mi hna nih a nawlbia kha an theih i cu nawlbia cu Pathian nih a duhmi le a duh lomi hngalhnak a si. Indirect in an theih. Fiang ma cu? Cu pin cu ka thiam ka thiam. Kha ka zo lo. Pathian nih a thim khunmi hna profet auh hna i profet sinah bia a chim. Aho sinah? Profet sinah ti. Cucu profet nih Pathian bia khat a sim. Pathian aw kan theih biakam hlun bantukin aw thangpi in theih i tim hlah law hihi Pathian aw theihnak a ṭha bik a si ti kha thaizan ah fiang tein ka chim ṭhan lai. Zei ruang cu tiang cun kan chim hna? Laimi hi kan buang dirhmun pakhat hmanh kan nei. Thawng ka chim tu nih Pathian mi nih cun Pathian aw theih phung si. Ka tu nih cun ka aw an theih kei zong nih ka theih hna an ti. Pathian aw theih nih cun rawk hak kan ti tikah zei? Ni sawm nih rawl ul Pathian aw Thei ding phun rak i ruat hlah. Ziah ni sawm ni rawl nan Pathian cu nan thei lo. Nain ka theih rua lai tiah nai ruah cu te. Cucaah profet hmang in ka sin an thei ti. Cu bantukin keimah hmang zong in Pathian duhnak hi sermon na ngaihnak in maw cawnpiaknak na ngaihnak in maw Pathian aw cu Pathian duhnak Ka zaw lo. Zeizong vialte nakin Pathian duhnak kha kawl hmasa u law. Asile Pathian nih a duhmi le duh lomi kha zeidah kan ṭial piak? Bible ca in ti. Sihmanhsehlaw a Bible ca theih chungin Bible ca nih a chim duhmi sullam Theih lo khawh a si. Ka zaw lo. Bible ca theih hi Pathian aw theih a si lo. Chia ma? Ka dolh lai. Bible ca rel i theih hi le Pathian aw theih a si lo. Sihmanhsehlaw Bible ca na relnak thawngin Pathian aw theih khawh cu a si ve ka ti bia si. Hi Bible ca thong cu a hluak ṭha deuh mi nih hat khawh zong si ee. Mah kha te kha ngai ta u. Jesuh nih zei ti? Moses kha rak thei taktak u law keimah zong nan ka thei nan ka hngalh lai. Tiah maw? Moses nih keimah kong a chim i Moses chimmi bia tu cu an theih. A chim taktakmi Jesuh ko. An theih lo caah Bible sianginn kai ruangah Bible ca hi theih khawh a si. Sihmanhsehlaw Bible ca nih a chim taktakmi thlarau bia kha kan theih khawh lo ah theih lo ahcun hi Bible ca theih hi Pathian aw theih asilole Pathian aw theih ding cu Bible ca rel i Bible ca nih a chim duhmi taktak hei theih khi Pathian bia theih cu a si. Ka zaw lo zumhnak cu Pathian bia theihnak in a ra. Hallelujah! Cu zumhnak he cun Pathian in daih usih law i purhunnak zeihmanh um lo tein thleidannak puanzar zong a tleh dih cang caah phung lun kar awk i phung thar he hin ralṭha tein Pathian cu naih ko usih. Cu naih khawhnak cu Jesuh Khrih a thi i zumhnak kan co hnu ah hin ralṭha tein Pathian sinah kal khawhnak kan nei. Van le vawlei rawk hmanh ka bia cu a rawk lai lo. Hebrew dal li ca hlei nih Pathian bia cu a nung i a ṭhawng vai na kam i har vai nam nakin a har deuh ee timi kha si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.